Muy buenos días, tardes o noches, dependiendo en la hora que estén escuchando este video. Bienvenidos a otro video más para el canal. Y en esta ocasión vamos a revisar la parte 2 de lo que viene siendo esta serie sobre los esquemas de lectura de pantalla JAWS, la función esquema de voces y sonidos. En esta ocasión vamos a ver lo que viene siendo vamos a ver lo que viene siendo el cómo modificar un esquema de fábrica, un esquema que ya viene predefinido, cómo modificarlo según nuestras necesidades. Así que bueno, pues vamos a ello. Y recuerda, si te gusta este video y si te es útil, no olvides compartirlo con tus amigos, suscribirte y darle un like para ayudarme a crecer. Y bueno, vamos entonces con el video. Bueno, mis amigos, pues aquí estamos de vuelta con otro video de esta serie de los esquemas del JAWS. Más rápido. Y en esta parte, pues como dije, pues vamos a ver la función esta o sea, vamos a ver cómo crearlo, cómo modificar un esquema de fábrica, ¿verdad? No sé por qué lo digo de nuevo, pero bueno, en fin. Estoy usando la versión del JAWS 2022.07, es decir, la última que salió de 2022, porque resulta que ya salió la versión 2023. Sería bueno instalarla primeramente en su versión demo, porque no tengo el crack. Ya salió el crack también, pero no tengo así que pues sería bueno instalarla para ver qué novedades trae, o simplemente ver la página de las novedades sin instalarla. Más que nada por eso las instalo, no por otra cosa. Ya si las novedades son interesantes, pues ahí sí instalarla, ¿no? Pero bueno, vamos entonces Extras, presentación en list. a lo que viene siendo nuestro gestor de configuraciones. Para eso vamos a ir a Ejecutar asistente de JAWS diálogo. Visualizar. Reasignar. Personalizar. Modo lectura. Marcar colores. Historial de notificaciones. Gestor de configuraciones. 10 de 18. acá. Así es. Vamos a presionar Insert F2 y podemos ejecutar cualquiera de los asistentes del JAWS disponibles. En este caso, también vienen algunas opciones más exclusivas, como esto de marcar colores en braille y toda esta cosa. Y pues bueno, pues también viene esto del gestor de configuraciones. Vamos a enseñarles una nueva forma de entrar al gestor de configuraciones, porque otra forma es presionando la tecla Insert y la tecla ¿cómo se dice? La tecla el número 6, ¿verdad? Pero en este caso vamos a entrar así: Aplicación cuadro de edición. Score. Insert F2 y eso. Bueno, nos pide agregar una configuración nueva, le damos Botón no disponible. Score. Gestor de y le damos, vamos a darle Control Shift D, Control Shift y la letra D de dedo para gestor de configuraciones de JAWS. 2 espacios. Predeterminado. Todas las aplicaciones. Bueno, a saber por qué dice eso de 2 espacios, no sé por qué, pero ha de ser por el esquema que tengo, no sé con cuál esquema me quede. Bien, pues ahora que estamos en el archivo predeterminado, vamos a irnos a Presentación en árbol. Nivel 0. Usuario cerrado. con 1 de la 26. Esquema de voces y sonidos. Cerrado. esquemas de voces y sonidos. Esquema. Nivel 1. Esquema para voces y sonidos activo. Verbalizar todo texto con sonidos. 1 de 3. Esquema de voces y sonidos. Y bueno, según esto dice que está activo el esquema verbalizar todo texto con sonidos. Muy bien, pues ahora vamos entonces a
con esto. Descripción del esquema. iOS emitirá un sonido al verbalizar elementos HTML tales como enlaces y encabezados. Modificar esquemas. Y en este caso nos vamos a meter ahora a esta función que se llama modificar esquemas. Verbalizar todo texto con sonidos. Modificar esquema, diálogo. Seleccionar esquema, cuadro combinado. Verbalizar todo texto con sonidos. 19 de 20. Alt más S. Aquí nos aparece una lista. Aquí no tenemos que mover absolutamente nada. Simplemente vamos a... Descripción del esquema. Editar esquema seleccionado. Botón. Alt más E. A este botón. Aquí le voy a mostrar el grupo de botones porque después lo vamos a necesitar cuando en el tercer video, cuando creemos un esquema, o mejor dicho, cuando muestre cómo crear un esquema desde cero, porque como tal no lo vamos a crear, ya que no necesito otro esquema en lo personal, pero voy a mostrarles sí todo lo que hay detrás de la creación de un esquema nuevo, ¿verdad? Tenemos primeramente el botón editar esquema seleccionado, que su atajo es Alt más la letra E. Guardar esquema seleccionado. Botón. Alt más G. Tenemos guardar esquema seleccionado, que esto es para cuando ya modificamos un esquema, por ejemplo, que vamos a modificar, el de texto con sonidos, verbalizar todo texto con sonidos. Cuando lo modifiquemos, pues vamos a darle a este botón guardar esquema. Guardar esquema seleccionado como botón. Alt más E. Y este botón, fíjense bien, no confundirse, porque este botón, el primero que dice guardar esquema seleccionado, es simplemente para guardar el esquema tal cual, pero guarda las modificaciones, como cuando guardamos un documento de Word que ya está creado, ¿verdad? Si por otra parte queremos asignarle un nuevo nombre a dicho esquema, por ejemplo, no sé, que en lugar de verbalizar todo texto con sonidos, simplemente que se llame verbalizar todo texto con sonidos extra, por decir algo, y ese extra es para marcar pues que modificamos algunas cositas como lo de los botones y eso que por defecto no es el propósito del esquema pues podemos darle al botón guardar esquema seleccionado como botón. Alt más E. Guardar esquema seleccionado como, y este botón básicamente nos lo va a permitir hacer, esto, ¿sí? Guardar el esquema seleccionado con otro nombre y hasta en otra ubicación también para poderlo importar después. Crear nuevo esquema. Botón. Alt más N. Y finalmente el botón crear nuevo esquema, su atajo es Alt más la letra N de nana. Así que bueno. Y finalmente aceptar botón. El botón aceptar, que en este caso pues vamos a quitar la verbalización esto de botón y la vamos a reemplazar por un elemento sonoro. Cabe destacar, chicos, que para ustedes personalizar los sonidos, pueden ya sea importar un sonido de otra fuente que ustedes tengan y personalizarlo, o por ejemplo también pueden ustedes usar los propios sonidos del lector de pantallas, porque el lector de pantallas tiene una carpeta destinada a sonidos que se llama Sounds, la cual muchísimos de esos sonidos, si bien sí se usan, hay otros que de plano no se usan, o para el contexto que tenemos el lector de pantallas en este caso, que es por ejemplo el contexto pues el contexto ¿no? Pues que no lo usamos, por ejemplo, con una pantalla táctil. Hay muchos sonidos que si bien se usan cuando se está ejecutando con una máquina que tiene, o mejor dicho, por ejemplo, Windows Phone o alguna cosa así, o Windows Mobile o alguna tablet, por ejemplo, con Windows, cuando el lector se ejecuta ahí, que yo creo que es imposible que se ejecute porque la tablet trae muy poco almacenamiento, el JAWS no va a caber, de por sí pesa 1 GB ya instalado, y en computadoras de unos 500 gigas y con disco duro mecánico pues no es que resulte muy bien instalarlo, así que quién sabe qué tan factible sea como para tablet, pero bueno. Guardar editar esquema seleccionado botón. Alt más en este caso vamos a editar esquema seleccionado. Modificar esquemas, verbalizar todo texto con sonido, diálogo, verbalizar todo texto con sonidos, editar esquema, diálogo, general página, descripción del esquema, cuadro de edición multilínea, Alt más P, editar. Bueno, eso último que me anunció editar es por la forma del cursor. Yo tengo para que el JAWS me diga la forma del ratón cada vez que cambia. En este caso pues me la dice, se puso una forma así como pues así de que está editando. En fin, tenemos aquí que pues la descripción del esquema, esto no lo vamos a mover. Esta es la primera pestaña, nos vamos a pasar a la segunda, Control Tab.
Tipo de control. Página. Listo. Una presentación en lista. Bandeja de sistema. Verbalizar. Tipo de control usando voz normal. 1 de 84. Flecha. Y en este caso vamos a ver de manera rápida todos los controles que tiene. Barra de cabecera. Verbalizar. Tipo de control usando voz normal. 2 de 84. Barra de desplazamiento. Verbalizar. Tipo de control usando voz normal. 3 de 84. Barra de desplazamiento horizontal. Verbalizar. Tipo de control usando voz normal. Barra de desplazamiento vertical. Verbalizar. Tipo de control usando voz normal. Barra de estado. Verbalizar. Tipo de control usando voz normal. Barra de herramientas. Verbalizar. Tipo de control usando voz normal. Barra de menú. Verbalizar. Tipo de control usando voz normal. Barra de posición. Verbalizar. Tipo de barra de progreso. Verbalizar. Tipo de control usando voz normal. 10 de 84. Bueno, barra de progreso. Esto si está así, podemos hacer que suba o baje. En este caso yo voy a buscar, para no tardarnos mucho, yo no voy a entrar mucho en detalle sobre todo lo que tiene aquí, pero sí que le voy a enseñar un poquito a modificarlo, lo que vienen siendo estos esquemas, y voy a hacer una modificación concreta. No seleccionado. Barra de tarea. No seleccionado. Barra deslizante horizontal. Verbalizar. No seleccionado. Barra deslizante vertical. Verbalizar. Tipo de control usando. Botón. Verbalizar. Tipo de control usando voz normal. 14 de 84. Botón. Y aquí vamos a tabular una vez. Verbalizar. Tipo de control. Botón de opción verificado. 1 de 4. Alt más B. Y tenemos verbalizar tipo de control. Cambiar voz. Botón de opción verificado. 2 de 4. Alt más V. Cambiar voz. Reproducir sonido. Botón de opción verificado. 3 de 4. Alt más R. Sonido. Silenciar. Botón de opción verificado. 4 de 4. Alt más S. Silenciar simplemente. Pero yo en este caso. Verbalizar tipo. Cambiar voz. Reproducir sonido. Botón de opción verificado. 3 de 4. Alt más R. Sonido. Seleccionar archivo. Botón. Alt más W. Y tenemos seleccionar archivo WAV. Editar esquema. Verbalizar todo texto con sonido diálogo. Seleccionar sonido diálogo. Listo. Una presentación en lista. Acendo.av 1 de Black1.av 2 de 209. Y bueno, ahora que estamos aquí, ascendimos a una lista donde tenemos varios archivos WAV. Los podemos personalizar, como digo. Para eso tenemos que encontrar un archivo con el examinar 3. Botón Alt más C. Con el botón examinar. Y ahora veo por qué me repite todo. Porque puse para que donde dice filtrar caracteres repetidos, puse contar los caracteres repetidos. Entonces por eso me dice examinar 3, porque en lugar de decirme punto me dice 3, porque aparece 3 veces el mismo punto, porque son puntos suspensivos. Por cierto, otro dato interesante: ¿sabían que los puntos suspensivos en un botón o en una opción de menú, en un programa o en una aplicación o lo que sea, indican acá en Windows por lo menos que se abre, bueno, en Windows y en Mac no sé, en Linux como sea, pero me imagino que sí? O sea, digamos en los programas en general, cuando una opción está marcada con puntos suspensivos, que por ejemplo en este caso dice examinar puntos suspensivos o elipsis, cuando está marcada así, significa que abre otro cuadro de diálogo, ¿verdad? Entonces, un cuadro de diálogo es básicamente una cosa con la que podemos interactuar, ¿no? Entonces, por ejemplo, nos abre el diálogo de abrir, ¿no? Para buscar un sonido. Pero en este caso, pues es otro dato interesante, no tiene nada que ver con esto, pero pues se lo quería comentar. Reproducir, examinar, aceptar, listo una, black 2.app, brings down, brings up, brings up only punto, void 2.app, void 2. Void 3. Void 4, void 5, void. Buser 1.app, book close.app, buser 1. Buser 2.app, book close.app. Bueno, este se llama book close. No suena como que se cierra un libro, más bien suena como un golpe. Pum. Buser 2. Buser 3. Buser 4. Buser 1. Buser shot. Camera shooter. Camera shooter 2. Camera shooter 3. Camera shooter 4. Caps lock with shift warning.app. Car door close. Car lock close. Car lock close 1.app. Car lock close 2. Car lock close 3. Car lock close 4. Car lock open.app. Flypod clear.app. Click.app. Click 1.app. Click 2.app. Click 3. Click 4. Click 5. Click 6. Click 7. Close. Crinkle long.app. Crinkle short. Crunch.app. The albot. Crunch. The albot close. The albot. Descendo.app. Description zone. Description zone, esto no sé qué sea, Dogo open.app. Dogo open. Dogo open. Dogo 2. Dogo 3. Dogo 4. Dogo. Door knob left. Door knob left. Door knob right. Door knob right. Door knob 1.app. Door knob 2. Door knob. Gestura y close app. Gestura escape.app. H1 A.app. Y estos son los sonidos de encabezado. H1 B. H2 A.
H2, B. A. H3, A. H3, B. H4, A. H4, B. H5, A. H5, B. H6, A. H6, B. Airstream.a. Artstream.a. Artstream.a. Arts, HB Flintstone 1. HB Flintstone. Inconsistentemuser.a. Killerson.a. 80. Lampon.a. Leafrustle. Linkswitch.a. 90. Link.a. Matchstreak. Matchstreak. Metalteam.a. Metalpot. Metal Weight Drop. MSN. MSN. MSN Typing. Neuroadnal.a. OMO1. Onclip.a. Outlook autocomplete enter. Outlook autocomplete exit zone. Outlook autocomplete enter zone.a. Outlook aperte arlo.a. Aperte ar. Ven click down.a. Ven click down. Ven click up. Piano 1 cell. Piano 12. Piano 2 cell. Piano 8 cell. Piano down 12. Piano down 2. Piano up 1 cell. Piano up. Piano up. Plastic pop.a. Plastic 2. Pop. Push button down. Push button down up. Push button up. Push button down. Pues ya sé qué sonido le vamos a poner. Push button. Reproducir, examinar, aceptar botón, modificar esquemas, reproducir, listo una presentación en lista, botón reproducir sonido, push button down up.a, botón con submenú verbalizar tipo de control usando voz normal 15 de 84. Y en este caso pues podemos personalizar todos estos. Yo en este caso botón con submenú en cuadrícula, botón de conmutación verbalizar, botón de incremento, decremento, botón de inicio verbalizar, botón de menú verbalizar, botón de opción verbalizar tipo. Tenemos todo esto para personalizar. Yo en este caso no lo voy a dejar así de momento. Estado de controles página, listo una presentación en lista, requerido verbalizar estado del control usando voz normal 1 de 29. Luego nos desplazamos a la siguiente página con las teclas control y el tabulador juntas y nos dice estados de control. Básicamente aquí en estados de control es, por ejemplo, en un campo de formulario esto de requerido es cuando, por ejemplo, un campo te pide introducir una información y te dice requerido. Cuando te dice requerido quiere decir que es una información obligatoria. Por ejemplo, no sé, correo electrónico asterisco requerido. De hecho, cuando los campos también están marcados con asterisco más la etiqueta del campo de formulario, significa que es obligatorio. O también te dice, en el caso de iOS y Mac te dice obligatorio, en el caso de los lectores así te lo dice, pero aquí te dice requerido. Abierto verbalizar estado del control usando voz normal, activado verbalizar estado, actual verbalizar, arrastrable verbalizar, capturado verbal, cerrado verbalizar, contraído verbalizar, control APL silenciar 9 de 29. Control APL básicamente es algo así como control application me parece a mí, pero yo lo silenciar botón de verbalizar estado del control botón de yo lo hago que lo diga el estado del control, ya que pues este proporciona algunas pequeñas descripciones en inglés, pero te das una idea de qué campo es. Reproducir sonido botón de opción, silenciar verbalizar estado del control botón de opción. Y aquí a diferencia de la pestaña anterior ya no tenemos el elemento de verbalizar estado del control con otra voz o bueno cambiar voz. Aquí solamente tenemos las tres opciones: silenciar, reproducir sonido y verbalizar estado del control. Yo en este caso lo voy a dejar así. Listo una, desactivado verbalizar estado del control, expandido verbalizar, indeterminado verbalizar, inhabilitado verbalizar, multilínea verbalizar estado del control, no disponible verbalizar, no verificado verbalizar, orden ascendente verbalizar, orden descendente permite autocompletar silenciar 19 de 29. Permite autocompletar. La mayoría de estos esquemas lo tienen en silencio esto, pero es muy importante que esto esté activado por lo menos para mí, porque yo ya uso NVDA y NVDA no tiene tanto rollo con eso. De hecho ni siquiera se puede desactivar. Eso te lo dice casi que por defecto cuando te dice permite autocompletar. Silenciar, reproducir sonido, verbalizar estado del control botón de opción. Igual le damos a verbalizar estado del control. Listo, predeterminado protected verbalizar, pulsado verbalizar, seleccionado verbalizar protected verbalizar estado del control usando voz normal 21 bueno, de 29. Esto de protected es para las contraseñas, cuando te dice campo de edición de contraseña, pero no te lo dice en realidad. Nunca he visto que diga protegido campo de edición de contraseña, nunca lo. Pulsado verbalizar, seleccionado verbalizar, solo lectura verbalizar, soltable verbalizar, submenú verbalizar, tiene ventana emergente, verificado visitado verbalizar estado del visitado verbalizar estado del control usando voz normal 29 de 29. Bueno, esto es todo, nos vamos a la siguiente pestaña. Atributos página, listo una presentación en lista, borrado verbalizar atributo usando voz mensajes 1 de 14. Edición bloqueada verbalizar atributo usando voz mensajes 2 de 14. Error de corrección verbalizar atributo usando voz mensajes 3 de 14. Error ortográfico verbalizar atributo usando voz mensajes 4 de. Gramática verbalizar atributo usando voz mensajes 5 de. Hipervínculo verbalizar atributo usando voz mensajes 6. Insertado verbalizar atributo usando voz mensajes 7. No válido verbalizar atributo usando voz mensajes 8 de 14. Predeterminado silenciar 9 de 14.
predeterminado, pues este sí se silencia. Realizado verbalizar atributo usando voz mensajes. Subíndice verbalizar atributo usando voz. Superíndice verbalizar atributos. Texto del OCR verbalizar texto usando OCR voice 13 de. Tiene comentario verbalizar atributo usando voz mensajes. Y eso es todo. Aquí en Yo 2021 y anteriores había una cierta parte donde no te dejaba modificar los atributos porque te decía como si hubieran pegado el texto uno tras otro de borrado, tachado, versalitas, tiene comentario, no sé qué, no sé qué, no sé qué, y te decía todo así uno tras otro, uno tras otro, uno tras otro, y no sabías qué atributo estaba modificando. Aquí parece que esto se arregló, pero también se disminuyó el número de atributos. Sí. Tipo de letra, página, listo, una presentación en lista, predeterminado, silenciar, 1 de 1. Aquí en tipo de letra realmente no tenemos que modificar nada, pero si lo quisiéramos modificar para hacer un esquema completamente, pues tenemos que agregar el tamaño, bueno, el tipo de letra de todos los que tiene, pues tenemos que agregar, en este caso pues tenemos que agregarlo silenciar, agregar botón, alt, más. Pulsando precisamente el botón agregar o su atajo. En la pestaña tamaño. Tamaño de letra, página, listo, una presentación en lista, predeterminado, silenciar, 1 de 1. Es lo mismo. Color, página, listo, una presentación en lista, predeterminado, silenciar, 1 de 1. Y en el color es lo mismo. Si en un futuro quieren ustedes que para modificar los esquemas haga un tutorial sobre estas opciones de cómo podemos personalizarlas, porque a lo mejor no es que voy a abarcar un video, pero es que pues en realidad no lo quiero hacer muy largo, ¿verdad? Así que pues más de lo que ya se va a hacer puede ser. Entonces vamos a dejarlo esto así, tal cual. Sangría, página, listo, una presentación en lista, alineado a la derecha, verbalizar indentación usando voz mensajes, 1 de 5. Bueno, esto de la sangría ya les dije que es en un video anterior, o lo que es los esquemas de sangrado, básicamente es para la indentación. Te dice, por ejemplo, alineado a la derecha. Alineado a la izquierda, verbalizar indentación usando voz mensajes, 2 de 5. Justificado, verbalizar indentación usando voz mensajes, 3 de 5. Justificado, centrado, verbalizar indentación usando voz mensajes, 4 de 5. Predeterminado, verbalizar indentación usando voz mensajes, 5 de 5. Por defecto tiene 5 opciones agregadas acá que pues podemos verbalizar la voz, mensajes. Si tiene para que por defecto lo diga la voz de mensajes. Varios, páginas, listo, una presentación en lista, cita, verbalizar texto usando voz normal, 1 de 8. Ahora por defecto tenemos, ahora por último, mejor dicho, tenemos esta pestaña que dice varios, que básicamente es esa. No seleccionado, deletrear, verbalizar texto usando voz deletreo, no seleccionado, description, verbalizar elemento usando voz mensajes, 3 de 8. Bueno, description es básicamente la descripción. Mayúscula, verbalizar texto usando voz mayúsculas, 4 de 8. Nueva línea, verbalizar elemento usando voz mensajes. Nuevo párrafo, verbalizar elemento usando voz mensajes y verbalizar marca de párrafo, 6. Repetición, verbalizar elemento usando voz mensajes, 7 de 8. No seleccionado, todo mayúsculas, verbalizar texto usando voz todo mayúsculas, 8 de 8. General, página, varios, página. Y eso es todo. Verbalizar, seleccionar, aceptar botón. Seleccionar perfil de voz botón, alt más Bueno, S. y a partir de aquí pues sí nos da esta opción de seleccionar perfil de voz, pero no lo voy a hacer, no lo voy a realmente usar. Aceptar botón. Predeterminado, todas las aplicaciones. Gestor de configuraciones de iOS, diálogo. Verbalizar todo texto con sonidos. Modificar esquema, diálogo. Editar esquema seleccionado. Guardar esquema seleccionado, botón alt más G. Ahora le vamos a dar aquí, le vamos a dar a las teclas alt y la letra G de gato para guardar el esquema. Text with zones, modificado. Modificar esquema, diálogo. Guardar esquema seleccionado como botón alt. Crear nuevo esquema, eliminar esquema. Aceptar botón. Y le vamos a dar aceptar. Presentación en árbol, nivel 0. Alt más S. Gestor de configuraciones de iOS, diálogo. Desea utilizar verbalizar todo texto con sonidos. Modificado, cerrar paréntesis como esquema activo de predeterminado. Todas las aplicaciones. Sí, botón alt más S. Y le vamos a dar sí. Presentación en árbol, nivel 1. 3 de 3. Cuadro. Cancelar. Aceptar botón. Botón no disponible. Y nada, pues vamos a directamente. Este equipo, vista elementos, modo de vista, barra de herramientas, subir a escritorio, alt más flecha arriba, botón, barra de herramientas. Bueno, todavía no se aplica, no sé por qué, pero. Seleccionar clásico de web, verbalizar todo texto con sonidos, verbalizar todo solo texto, 19, corrección, activar modo, verbalizar todo texto con sonidos, modificado, 2 de 22. Esquema, verbalizar todo texto con sonidos, modificado, cargado. Y bueno, ya está. Presentación, botón, vista de tareas. Y ahí lo tenemos. Barra de tareas, correo. Si ustedes pueden checar, nos lo dice acá con el sonido que yo le puse de los botones y ya no nos dice botón. Ahora, Microsoft Edge, quiero que vean algo. Vamos a abrir el navegador. Abriendo ventana nueva. Carga en curso. Por defecto nos dice cuando la página... Microsoft Edge.
La página tiene 2 regiones, un encabezado y un enlace. Carga completada. La página tiene 2 regiones, un encabezado y un enlace. Notificación nueva. Súbete a bordo con Microsoft Rewards. Presiona F6 hasta más información. Más información. Fin de más región principal. Microsoft ten que se ha actualizado. Adelante. Botón. Bueno, ahí está. Nada, Cerrando pestaña. Buscar campo de edición de cuadro combinado. Cerrar ventana de documento. Búsqueda por voz. Botón. Buscar campo de edición de cuadro combinado. Doble. Campo de edición de cuadro combinado. Buscar. Gráfico. Buscar campo de edición de búsqueda por voz. Botón. Búsqueda. Buscar con voz. Voy a tener suerte. Fin de región México. Sobre doble. Publicidad. Negocios. Cómo funciona. Privacidad. Condiciones. Preferencias. Botón de menú contraído. Menú. Y en este caso, pues este botón que nos dice preferencias, botón de menú contraído menú, nos hace una etiqueta que básicamente es Doble. Mail. Imágenes. Doble apps. Botón contraído. Cuenta de doble. Yoli variedades. Yoli Murillo 728 @gmail.com. Botón. Doble gráfico. Región búsqueda. Gráfico. Buscar. Campo de edición de cuadro combinado. Buscar campo de edición de cuadro combinado. Pues en este caso no nos dice que realiza autocompletar, pero sí que realiza autocompletar. Básicamente cuando un campo un campo de texto realiza autocompletar, básicamente lo que podemos encontrar es que si bajamos con la flecha nos sugiere las últimas búsquedas que hemos hecho. Sí, pero en este caso no sé por qué no lo hace, pero básicamente están activas todas las opciones y en cualquier momento sé que lo puedo Búsqueda por voz. Botón. solicitar. Configuración y más menú. Nueva pestaña 1 de 20. Cerrando menús. Doble. Microsoft Edge. Seleccionar. Activar. Verbalizar todo. Texto con sonidos. Esquema. Verbalizar todo. Búsqueda por imagen. De hecho, miren, Búsqueda por voz. ya está. Campo de edición de cuadro combinado. Buscar. Gráfico. Región búsqueda. Gráfico. Buscar. Campo de edición de buscar. Buscar campo de edición de cuadro combinado. Realiza autocompletar. Ahí está. Es que no estaba activo aquí en el navegador. Dice buscar cuadro combinado, realiza autocompletar. Como ustedes pudieron escuchar, ya nos lo dice. Y básicamente pues Búsqueda por voz. es eso, ¿no? Cerrar Microsoft Edge. Cerrando menús. Menú de acciones de la pestaña. Botón de menú no disponible. Principal. OBS Studio 28. Iniciar camp. Detener grabación. Y bueno, pues básicamente es esto. Pues esto ha sido todo por el día de hoy. Espero les haya gustado el video. Y pues nos vemos en la siguiente parte en la que veremos mejor dicho, cómo crear un esquema totalmente desde cero. Y pues nada, nos vemos en el siguiente video. No les digo adiós, sino hasta pronto.